Musica Ciao a tutti ragazzi sono SilverDix in questo nuovo video sono qui a giocare a Dragon Ball Xenoverse Mamma mia che potenza Siamo qui a continuare la storia come potete vedere c'è la spada di Yamcha Il vestitino di Vegeta e i pantaloni della squadra Gino che sono fighissimi Vediamo un po' cosa succede Ci sei? No non ci sono Allora andiamo Che succede ragazzi che succede? Allora siamo rimasti che la storia è stata alterata Giusto? Giusto E noi... Oddio 762 Aiuto Che succede? Oddio Vegeta No Vegeta Freezer Che cazzo è successo? Io voglio combattere con altre forme di Freezer Quando è successo tutto questo? Ah qua si sta riparando Goku Sì perché si era ucciso Dai ce la possiamo fare ragazzi Oddio Minchia ha ucciso tutti eh Oddio ha spaccato tutto Laura maligna attorno quanto è brutto Eh volevi L'ha salvato mamma mia Sì però non si è rigenerato del tutto Minchia ragazzi Questa è tosta Ecco noi dovremmo tornare più indietro perché qua C'è successo un casino Eh ancora Goku non si è rigenerato del tutto Vabbè invece di andare io poteva andare tranquillamente Trunks Super Saiyan due colpe lo distruggiva Cioè no ma mi deve fare andare a me Che palle Vabbè dai vediamo un po' Comunque è inserito Nuove abilità bellissime Che voglio fare vedere Allora Ecco Vegeta Sì che Vegeta l'ha detto Trasformati Fai vedere la tua vera forza Coglione che non sei altro Questa è potente eh Cazzo dai sei incazzato Eh sì perché in pratica avevo appena espresso il desiderio che è un po' lunga E le sfide erano morte così Ecco che arrivo io A salvare il culo a Vegeta Col vestito di Vegeta Vai Sbucate come le formiche Mamma Me la vedo io con sto stronzo Dai Ho una nuova skill ragazzi Che vi voglio far vedere assolutamente Oddio che cosa fa Vai Imperatore Freezer Ti spacco al culo eh Freezer di merda Mamma mia E l'emozione Vedere questo Però non ce la farò sicuramente Come al solito Perché non sono Ben allenato E ben studiato Comunque ragazzi Devo far vedere assolutamente Sta skill No cazzo Lo sto per fare Oddio sto sudando Non riesco Ai ai No No garlic cannon L'altra Freezer è la prima trasformazione Oddio ragazzi Non riesco a capire un cazzo Aspetta Madonna Dai muori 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 Dai Che cazzo fa Oddio Oddio Krill e K.O Non sto capendo niente Kame Kame L'ho preso L'ho preso Vai Combatti contro Freezer Devi proteggere tutti Minchia È una parola No non riesco a prenderlo Non riesco a capire un cazzo Perché è piccolo Come lo schifo Sto cristiano È piccolo Questo coglione Non è piccolo Union In senso piccolo piccolino È basso No Non ce la faccio Dai Che palle No Minchia È tosto eh È bello forte Però non sto capendo niente Quale fa No cazzo Allontanati L'ho fatto la cammina però Cazzo Scappa Sta facendo la supernova Scappa Che cazzo fai Ecco la muoio Non mi dà il tempo Di prendere neanche Tipo Sì Fallimento un cazzo Dai E cominciamo bene Dai che palle Riprova No Non mi ha fatto neanche Prendere la rigenerazione Tipo Le capsule Ah Che palle Caricamento Sì Eh l'ho già visto L'ho già visto Devo combattere contro lui Sì Oddio mio Che cazzo Muoviti Dai Che palle Ti ricominciai tutto a capo Intende Sì Sì Vai Combatti contro Freezer Vai No non ce la faccio ragazzi È troppo tosso questo Minchia Allora Puntalo Puntalo prima di tutto A lui Allora vai Volevo far vedere la camia mia Però qua Non ce li esco Non ce la faccio Non ce la faccio proprio Dio dove vai Non riesco a colpire Dai Che palle Che impli di merda Dai Non riesco a prenderlo Che fastidio No Non riesco a prenderlo Che fastidio Sto diventando Super Saiyan Ok Dai C'ho anche altre skill nuove Vorrei provarle Però non riesco a prenderlo Perché è basso Dun la togliere Ragazzi bassi Però cazzo Diventa ciccione Per favore Te lo chiedo Per favore Non riesco a fare un cazzo Così Dai No ora devi fare la super nuva Cazzo Scappa Scappa Dai Eh Vigita è cappato Mica È fuori Vigita Cazzo Dai Alzati Oddio No E dai Voi adesso Per il coglione Tu Cosa Camiamià bellissima Allora Cosa c'ho Raffica di energia Massima potenza Ok Ti prenderò E ti ucciderò Stronzo No Si sta difendendo E che culo Eh ma dai Ma come fa a difendersi Lui io non c'ho la difesa qua Dai Pezzo di merda Muori No Dio Non ce la faccio Ti distruggo eh Ti distruggo Ho fatto un cazzo Io ti faccio male Non riesco a prenderlo Dai L'ho preso Sì ma Sono troppo lento Con gli attacchi Minchia Non faccio niente Di attacchi Io sto pensando a migliorare La salute max Così almeno C'è Un campo di più Però cazzo Krillian è morto pure Non deve morire pure Gohan Se no Fallisco Perché non deve morire nessuno Eh no Se muore Gohan Già Un fallimento Oh cazzo no eh E che palle cos'è Ah Vegita ancora campa Vai No che palle dai Che cosa devi fare Ah altre tre trasformazioni Muoviti dai Diventa ciccione Vai Sì per favore Diventa ciccione così Affanculo Almeno ti riesco a vedere meglio No Non dovevi diventare così Ho detto di me Cazzo Questo mi fa il culo questo No Ma che cazzo Manco un colpo No No Cazzo Aia Madò No Ti prego Tu mi fai male tu Minchia che battaglia Mi sto incazzando però eh No bastardo Vinicola Vinicola Vatti di prendere Stronzo Oh c'è piccolo Vai piccolo Piccolo San Kamehameha E cannone garlic Mamma mia Oh un altro Namecciano Vabbè Pensavi di averli sterminati tutti eh Volevi No ragazzi è troppo figo però Dai Vero non posso morire così Che palle Oddio no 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 Mi fai male tu No cazzo Allontanati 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 Assolutamente Assolutamente Scappa Scappa Capsula energia M Basta Non c'è più un cazzo Dai Togliti davanti No Madonna In tasti faccio un casino No No L'ha fatto L'ha preso L'ha preso L'ha preso Madonna mia Non riesco mai a prenderli Oh quando sta a terra Che fastidio Oh Sott'acqua Dio che odio Sulla Kamehameha Vado Avanti Cioè si Dov'è Dov'è Ecco Carlic Cannon Beh Carlic Cannon è potente Però eh O se mi potessi Potrei prendere come sottoposto No col cazzo Dai no Bastardo Bastardo Sto stancando assai No ragazzi Qua ci vuole per forza Un super saian Minchia è forte però eh È forte veramente Però piccolo È arrivato troppo prima Cioè non mi ricordo È arrivato adesso Oddio scappa No No Cazzo Ma non che esce la scritta Quando sape fare la skill Quello No lo devo per forza distruggere Ragazzi Lo devo per forza distruggere Ecco Scappa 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 No mi ha preso Come ha fatto No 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 Non lo rifaccio da capo io eh Non lo rifaccio da capo Col cazzo che lo rifaccio da capo Ecco Dai no che palle Eccolo Vai Spacca i culi Sì sì ma io sto morendo Ma io sto morendo No cazzo Io sto morendo Ascolta Freezer ha distruggere Scappa Scappa E sono morto Porca Perché no Devo rifarlo da capo adesso Non ce la faccio più Sto perdendo Minuti di video A caso Proprio No ragazzi Non si può Non si può Non l'ho già visto No Ok ragazzi Ho recuperato un po' Eh Sì ho saltato un po' il video Perché comunque Ho fatto un bel combattimento Però lo stavo registrando Come al solito Dai cerchiamo di fargli il culo adesso Dai Tutto un cazzo vai Corpo perfetto di merda No Non comincia di nuovo Che palle No Muovi Oh Dai lo posso fare Posso fare il culo Dai così Non l'ho preso Non l'ho preso L'ho preso L'ho preso Ragazzi L'ho preso Però Vegeta sta morendo Ah Sì infatti Vegeta deve morire Perché Così Freezer lo può prendere E fargli male Come prima Kamehameha Da lontano Non li prendo mai Però Perché non si prendono Da lontano Ok ragazzi Vai Fatto Io sono il super saiyan Che intemi da tutta la vita È morto Sì Mamma mia Aia Vabbè L'ho già vista la scenetta E ora mi incazzerò No Scappa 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 No L'ho preso Vai Non mi ha preso Non fa il culo No No Ma che cosa sta succedendo No Però sei ricaricato Quello stronzo Dai Che falle Piccolo Falla qualcosa Piccolo Magenta è finita Adesso giocherò con te No No Tu non mi fai niente Tu non mi fai niente Beh Sei l'inarrestabile Però se la prendo Lo prendo Lo prendo Cioè li faccio male E insomma Si sta difendendo Dai Porca Dai Ce la posso fare Kameamea Vai Però piccolo Falla qualcosa Che cazzo Ci stai a fare qua Cioè Dovresti intrattenermi Intrattenire Ma perché vogliono Cambiare le storie A quei coglioni Quei due coglioni Ma ora che ci penso Oh sei piuttosto forte No ora che ci sto pensato Perché voglio cambiare la storia Ma sta bene come sta Ma quali sono i cazzi loro Cioè Dio No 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 eh Questo non deve accadere Ma non è abbastanza Non puoi battermi Kameamea No Cazzo Vai piccolo Ha fatto qualcosa Mostro Non è stato nemmeno Mettato la tua potenza Zitto tu Non fargli usare La piena potenza Per favore Cerchiamo di distruggerlo prima Eh Sono un finto saian Io Cazzo Via Via Go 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 No Mi ha preso Come ho fatto Si è buggato Oddio Cerca di usare la capsula Così Ok Mamma mia Bastardo Bastardo Oddio L'ha preso L'ha lanciato Mamma mia Figo Vai Sei inarrestabile No E dove cazzo è andato Ecco ora arriva Goku Che si dovrebbe spaccare il culo Però io ho usato tutte le pozioni Non c'ho Dai Dai No bastardo Che cazzo è quel raggio No Eh ora spiegherà tutto quanto A Goku A Goku Vai No Dai Però ti prego Dai Uccidilo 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 Goku ti prego Salvaci tutti No Aiuto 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 Cazzo Cazzo che cosa sta facendo quello Oddio ho paura io eh Già te lo dico No Ora devo scappare Scappa Go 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 Non mi ha preso Non mi ha preso Che palle Come faccio A scansarlo A questo Mamma mia Che fastidio Come faccio A scansarlo Ogni volta Si che cosa Non mi stai prendendo Dai che lo Prendi Goku però falla Dai qualcosa Non posso morire Sempre durante i video Mi sto stancando A stai eh Tutto per quelle sfede Di merda Se no Ce la facevo a farlo Che fa l'hyperskill Quello Dai dove cazzo Colpisci Ma dai Guarda non riesco a prenderlo Camia mia Dai Via Via Go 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 Via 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 Ecco Vai Forse ho capito come scansarlo a quello Però il problema è appunto Scansarlo No Non capisco niente C'è un muro davanti Dai Vai pure lui con la camia mia Dai lo possiamo battere Lo possiamo battere E come se lo possiamo battere E come se lo possiamo battere Vai Dai Serve un po' Ho bisogno di tempo No Un cazzo Un cazzo ho bisogno di tempo Aspetta tu Aspetta no Col cazzo Aspetta un po' tu No No aspetta un po' un cazzo Cioè io prima devo battere No che succede No eh No eh No ti prego Ti prego Ti prego Non adesso Se no muoio E piccolo deve stare Non io E piccolo Quello che desideri prendere La scena adesso Ah no Sei ricrederato Quel bastardo Eh sì Vabbè Un cazzo Eh vai Sì Col cazzo Che ce la farò così Sì Scappa però Ah Ti muovi a fare Sta c'è Inchidama di merda Venetanek Venetissima Solare No cazzo Tu la devi fare Adesso per forza Ragazzi non posso Morire ogni video Però Che palle Ragazzi a me Mi dispiace Però Cioè Cerchiamo di Riregistrarla bene Questa Cerchiamo di farla Bene Dai Dai fino adesso Ho combattuto bene Anche sui Sassuti Due le puzzioni Porco Scappa Vai Dove vai Dove vai Che cazzo fai Ma stava senza vita Prima quando Ho riacceso il video Ora si è ricaricato Però non vale così Sì lo stavamo distruggendo Yagoku Abbiamo fatto attacchi Combinati Tipo cannone garlic E kamehameha Insieme Vado Che palle Dai Che palle Bello E non l'ho preso però E Goku Ah Goku è vero Dai che cazzo Muoviti a fare Sta cazzo di Di skill Tu Goku di merda No se mi attacca Muoio Questo è il fatto Dove forza Cerca di scansare La sua skill Dai Che palle Dietro E dietro Sta dietro Dietro Goku ti stai dando Tutto il tempo che vuoi Basta che ti muovi però No Dio Dai Goku Muoviti a fare Sta cazzo di cosa Dai Finiamola Subito Sì L'ha preso Yee Ci abbiamo saltato tipo 70 puntate Yee Concludi Sì Ce l'ho fatta Yee Madonna Che stanchezza Che stanchezza Grado S Mamma mia Mamma mia Nuovo livello Ragazzi Io torno al covo del tempo Perché Avanti sicuramente La storia la sapete tutti Però Non voglio farla Per favore Beh ragazzi Per questo video è tutto Grazie per la visualizzazione Spero che il video vi sia piaciuto Mal di testa C'ho Eee Scusate se vi faccio perdere tempo Scusate se perdo io Ma dobbiamo capire bene la situation Eee Per questo video è tutto E ciao a tutti ragazzi Ciao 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 Ciao